Il aurait été difficile d'imaginer la photographie actuelle du classement de Ligue 1, il y a quelques semaines, à l'aube de cette saison 2023-24. Car cet été particulièrement animé a complètement bouleversé l'ordre établi. Le Paris Saint-Germain et l'Olympique de Marseille tâtonnent encore, Lens traverse une période très délicate, et derrière une équipe de Monaco confortablement installée dans le fauteuil de leader. Certaines écuries appelées à lutter pour leur survie en profitent pour tirer leur épingle du jeu. Il faudra attendre pour voir si Brest est un tube de l'été ou pas, mais le club du Finistère surfe sur une dynamique qui pourrait le mener loin. Après avoir sereinement validé son maintien la saison passée, l'équipe d'Éric Roy réalise un début de saison épatant. Ce dimanche, elle a frappé un grand coup en signant une belle victoire sur la pelouse d'un autre outsider crédible. Le Stade de Reims 2-1. Le club champenois avait pourtant débloqué la situation par Richardson 1-0, 19e, mais Camara 1-1, 50e et Lesmelou 1-2, 56e ont marqué coup sur coup pour renverser la situation. Résultat des courses, Brest pointe provisoirement à la deuxième place du classement derrière l'ASM. Reims est 9e. L'autre bonne opération du jour est à mettre à l'actif du FC Nantes, qui confirme son renouveau en décrochant sa première victoire de la saison, sur la pelouse, en piteux état, de Clermont 1-0. Un but de Moses Simon au retour des vestiaires a suffi au bonheur des Canaries, qui prennent une bonne bouffée d'oxygène et font un bond à la 15e place pour sortir de la zone rouge. La situation de Clermont, 16e, est préoccupante. Enfin, il n'y a pas eu de vainqueur dans l'affiche qui opposait Strasbourg à Montpellier. Ces deux équipes engluées dans le ventre mou du classement, respectivement 10e et 14e, se sont quittées sur un score de parité 2-2. Un scénario frustrant pour le MSHC qui avait pris le large grâce à Caseries 0-1. 35e et Nordin 0-2, 40e, avant de sombrer en seconde période pour permettre aux Racines d'arracher un point suite à des réalisations de Delaine 1-2, 63e et Motiba 2-2, 69e.